Montegerere buya naende moigwe. Ritang'ani ngachicha nkanyora enyagitari yaito ekorokwa KTRH Level 5. Nere enyagitari yoka etenenerete Kisii, Nyamira, Homa Bay, Migori na Transmara. Montegerere, enyagitari eye omonto onyetenenerete nomwana korwa Nyacheki igaa, omomura oino ore omonyagitari. Ekero nagenda ororo, tegerera baba. Oyo omong'ina oye agotebia omonto ng'a karakira nse ntegererete. Mbuya mono baba. Montegerere, omomura oyio korwa Nyachekia nere orenge esiiyo. Momura omwabo ise ise moke etuoni. Omomura oyio nkogenda ororo nkonyora agosangereria milioni arubaini na saba emetienyi etato. Nkonyora enyagitari abanto abana bakoiborwa emia hamsini ebagokwa. Emia nere otenenerete. Abanto abanene baye ngokwa rituko erimo kumi na saba goika ishirini na tatu. Onye abanto bakwete nyagetari iga aria, omonto otenenete nomonto oito korwa nyachekia. Ekero naikora nkamoboria ngasi ki ogokora aye buna omonto otenenete iga iga? Ebao oigorete iga? Lazima nkobute egasi. Lazima ogende nka. Ake igo nkanyora omweshimiwa Manoti akong'akera. Omweshimiwa Manoti ante ng'aki aye omweshimiwa. You are my younger brother. Gaki tobuta omonyagitari oyio, motige agende arwari, tiga arwe oro, tiga resign. Ngakania omochie ng'aki omonto oyo aatenenete abanto abana bakoiborwa emia hamsini babo, abanto abanene kumi na saba goika ishirini na tatu babo. Omochie Omomaroki akanyeberia nkamotebia nakoigure, motebie aresign asoe arware, tintageti komoigwa. Nkarigia omonyagitari omong'ao nkabeka oyo omoyia after emetienyi etato agasangereria milioni mia mbili sarasini na tatu korwa 47. Chibesa echi nkamotebia ng'aki egento ogokora Irana nyagitari, rosi nyagitari. Rero buna togokwana, amakweri arure 50% y'abana abake baria bakoiborwa mpaka 16. Eye ne report tari ota oranyore nento, nabo okogenda Ministry of Health Nairobi onyenyore. Abanto abanene bagokumwa aria amatuko abere na bagoeka, amatuko abere na bagoeka, monto atarakora ki? Atarakwa. Ase engencho amakweri naro abanto tibakure abange mbatato goika batanobire. Emekoro eye korunta chi'epaipu eye ya Nyagitari baimokire ebabire ebabarirete engencho eye iga. Naende nabaganeti ng'a toirane iga abwo gokorwara ekero kwabeire referred korwa iga goika bosongo ogokura ase omoko. Mwanche ebikori ebi? Abanto baito, abanto baito, ntagete kobaashwa, tinkomiemia, tinkomogia ase abaibi barabwo, na ababe momura ominto, na aba mama, na aba tata, okomoreka lasima nkore ki? Mbamoreke. Gesaku ngekoba ase abanto bachire esukuru, abanto bachire esukuru naende moirane mochie koibera abanto bare gesogono, mbabwate nonya omobuko ase bakobeka chibesa. Igo obo ng'a oo intwe nyacheki intwe tobwataine gento nkeiyo, gusii neyemo, bobasi neyemo, ntotagete to make sure na gusii yaito yabere moyo. Ng'anchere.